цигара хьалула. Куьйгалхо хилла. Хьайн цӀе, фамили, год рождения, юрт, СогдегӀан. Мустаев Лобсан Алаудинович. ХӀаъ. 47-го года рождения. 40 шарахь болх бина. ХӀинца пенсионер ву, 15 лет как на пенсии. Мартан тӀера вахар ву. ХӀара Ӏаш волу сайга представить вале, айса. ХӀара Бирсаев Охьад ву, Бирсан ву. 49-го года ву. Кунсткъала районе ву, юьртара ву. И жимчохь дуьйна сан доттагӀа ву, цуьнга болх бина. Цундела ву аса представить, суна шийга ца кхочуш, хӀара сайн доттагӀа ву. Тхан доттагӀалла берахь дуьйна хьан ву. ТӀаккха хӀинца шуна ма гарий, со 75, 76-й год, боху сан гур доттагӀий белла сан, цхьа миска бицар. ХӀокхо со дӀатаса боху шеви. Цхьа миска гуш. ХӀинца ши-ши доттагӀалла хилла хир, ши-ши юкъахь хилла хир ма дай, иштта гӀиллакхе хӀума дийца ма доттагӀчунах лаьцна. Тхан гӀиллакхех лаьцна дерг дийца баьлча ма уьш дукха хир ду, тхан вон дика цхьаьна хилла. Тхо вежарий хилла. Дуьйш лаьллаш кхечу хенахь дӀа бен дӀа ца кхаьчна заманахь хилла. Иштта, тӀаккха вовшийн лергаш цо деш ала мегар долуш вовшийн дийраш хилла, хӀинца а дийраш ду даг чохь. Делахь къамдалар бахьанехь мелла дӀасадахар хир делла. ДоттагӀа боху доккха хӀума ду. ДоттагӀа вешин гергара лерина. Дан ду иштта. Хьайн вешин галеш йоцург доттагӀчун галеш ду. Хьайн бала бан вац. Нохчийн ваша жимачун воккханиг боккхачун жима бехке хуьлу, а доттагӀа бойуш хуьлу. Дукха дерг цундела хир дара вай. ДоттагӀалла шен дика ду. ХӀинца тхо кегий долуш хенахь вовшашна накъостий арадолий, муьлхха гӀуллакх деш велахь цхьаьна йийр вай боху. ДоттагӀалла ду. Буьйса ма бегахь бу, дийнахь ма бегахь бу, балха тӀехь карзах бохучу сарахь ца белхий бу. И доттагӀалла дара тханаг. А цхьа экстремальный хӀуманаш тхуна юкъахь ца нисделла. Тхан зама дика зама яра. На работу, как на праздник. ТӀаккха иштта цхьаммо. Иза праздник хилла цу хенахь, и, иза керлачу цӀена бедар юкъе, сеянаш дара, зударий дара, шалла, говраш хьокхуш хилла, цхьа, иштта шайн кепара даздеш хилла цара иза, олий дуьйцур баккхийчара. ТӀаккха, Алсан. Юьрта юкъа ловзар бохуш, ловзарш деш хилла цу хенахь, и Новый год ду. ТӀаккха цу метте шайн йолчу туьха-сискал хьа а яхьий. Иштта ду бераш кегий нах хелха бохуш, сихийра ловзар кеп, баккхий нах хьовса бохуш хьовсуш. Цунах самукъа долуш, сагӀина хӀума луш, суьйранна кхаа метте тӀе елийра бохуш, и тароне хьаьжжина, сагӀина хӀума луш. И хир ду нохчий. Язычникаш болчу хенахь дуьйна хьан догӀуш хилла.